selamat datang pada channel saya, King My Channel. Okey semua teman-teman, selamat kembali dengan saya berada di rumah saya. Okey, dan juga di dapur saya. Okey semua teman-teman, hari ini saya nak berkongsi dengan anda semua di luar, di dalam handphone juga. Okey, apa yang saya tahu dan apa yang saya amalkan selalu. Okey, mari sini saya kongsikan satu menu, satu resepi untuk anda semua. Jadi jangan pergi mana-mana ya. Okey, sebelum saya teruskan saya punya pada bahan-bahan. Okey, anda yang berada di luar sana yang baru kenal saya ni, Kino ni, okey, silalah subscribe saya terlebih dahulu. Okey semua? Okey dah, okey semua. Di sini di depan saya sini banyak bahan-bahannya kan? Tak, sikit je. Okey, yang ini kita boleh dapat je lah di sekeliling-sekeliling kita, dapur-dapur kita saja kan. Bahan utama yang saya perlukan adalah ni, nanas. Ini nanas. Okey. Nanas sangat baik ya untuk batuk, untuk melawaskan perut misalnya, juga baik untuk keradangan, ada resdung macam tu. Ini sangat baik untuk makan dan minum. Okey. Okey, lepas tu kita ada orange. Saya ada orange. Kalau bukan orange yang limau-limau macam ni pun boleh juga, tapi bukan limau kasturi ya semua. Limau kasturi bukan, yang macam ni. Ni tahulah kamu semua kan. Ada vitamin C ya, baik untuk kulit kita ni. Okey, ada yang berkongsi dengan saya yang baik untuk kulit juga, kolagen daripada kaki ayam. Itu memang betul semua teman-teman. Saya setuju sangat-sangat. Saya juga selalu makan kaki ayam tahu. Jangan kamu tak tahu. Itu benda nampak remeh, nampak macam murah, okey, tapi sebenarnya banyak khasiat. Okey, kaki ayam memang bagus untuk kolagen. Okey, selain daripada itu, inilah untuk kulit kita cantik ni tahu. Betul-betul ni vitamin C. Okey. Jika anda yang tak mampu kan nak beli vitamin C mahal-mahal di pasaran, dapatkan ini. Beli sekilo je semua teman-teman. Ambilkan jusnya. Kalau anda tak nak buat jus susah-susah, anda itulah boleh buat jus lah kan. Minum jus lagi bagus. Tapi tanpa gula ya semua, tak ada gula. Okey, selain tu bahan kita adalah kelapa. Saya banyak bercakap pula. Kelapa, air kelapa, okey? Hanya air kelapa, isi kelapa tidak diperlukan. Bahan ini kecuali kelapa lah. Nanti kita akan buka ni dulu. Dan juga orange. Okey, mari kita buka orange dulu. Teman-teman, saya sudah cuci ni ya. Seperti biasalah, anda tak nak kulit dia sangat pahit. Okey, macam ni. Buka je. Okey, buka je. Buka je, tak payah perfect sangat lah nak buka benda ni, okey. Asalkan jangan bawa kulit lah. Kulit dia sangat pahit. Okey. Kita buka. Jadilah macam ni, okey. Anda belahkan kepada 4 bahagian. Macam ni kan. Kita ketepikan. Macam ni. Okey. Nanas. Okey. Untuk nanas ni kita buka dulu lah. Nanas ni kalau boleh jangan cuci dulu ya teman-teman, tapi jangan pula ada kotoran ya. Ada pasir semua kena sapu-sapu dulu kan, dengan tuala ke apa ke. Okey. Sebab kalau kita cuci dia akan sangat banyak air, jus dia banyak air, jadi saya tak nak lah. Okey. Saya dah berkali-kali buat benda ni ya. Berjalan. Okey. Kita blend saja. Kita blend saja temanku. Okey. Buang kulit dia, lepas tu kita potong-potong, kita blender dia. Macam tu. Not perfect, jangan buka yang perfect macam tu, tak sempurna, tu bagus. Tak sempurna seperti saya akan melengkapkan kehidupan anda. Betul tak? Okey, marilah kita buat ukurkan tu. Okey. Kita tanam. Okey, kita hanya potong jatuh. Okey, kita hanya potong tahu. Bagi saya buat ini
Macam saya buat ni kan, kalau saya rasa saya nak demam, saya akan buat resepi ni lah. Okey. Okey semua. Di sini saya sebelah. Okey, kita masukkan kita punya. Saya pakai tangan je ya. Saya tak ada sarung tangan. Saya sudah cuci tangan saya semua. Okey. Kita masukkan, kalau tak cukup blender kita tak cukup untuk 1 biji nanas, kita pandai-pandai lah kan. Untuk 2 kali lah kita buat ni. Okey, macam ni. Saya rasa cukup juga ni. Okey. Okey, kita perlukan air sedikit. Okey, jangan banyak ya air. Mungkin dalam setengah dulu, okey? Sebab kita nak masukkan air kelapa. Jika kita masukkan air kelapa 1 biji, kadang-kadang kelapa tu kecil tak cukup. Okey teman-teman. Jadi kita perlukan penambahan air lah. Kita masukkan air. Ini air kelapa tau. Saya masukkan air kelapa. Jangan masukkan sebarang gula, sebarang madu. Okey, kita tak perlukan ini. Ini buah dia ada sendiri kemanisannya, okey? Kita perlukan itu saja. Kita blender. Blender dia. Okey. Blender. Okey semua. Sudah, saya ambil penapis dulu ya. Okey semua, saya sudah datang. Okey, ni dia saya punya penapis. Okey semua teman-teman, jika anda bertanya kenapa saya pakai ni. Okey, kalau saya guna yang ni, dia akan lambat ya. Lambat dia akan menghasilkan dia punya jus lah. Okey, saya sudah cuba tadi. Okey, menghasil lambat, jadi saya perlukan ini. Ini semua orang tahu kan, ini kan untuk kopi, untuk kita tapiskan kopi kan. Sebab saya tak ada jus punya blender, jadi saya pakai ini. Okey, anda tuangkan sahaja. Tengok dia pun laju teman-temanku. Kalau dia masih lambat servisnya, kita tekan dia. Macam kita perah susu lembu lah teman-teman. Okey. Inilah yang paling bagus adalah bahan yang semula jadi. Okey, semua. Mari bersama saya lah selalu amalkan semua ini untuk kecantikan kulit kita, untuk melambatkan penuaan kita. Okey, mak-mak seperti saya yang cepat tua selalu jadi naga di rumah. Okey, jadi kita kena redakan kemarahan kita kepada anak-anak kita. Jadi kita perlukan ini. Hari ini saya seorang je, Merin tak ada, dia balik ke rumah ayah dia. Okey, mari kita minum. Okey, Tuhan Yesus, terima kasih Tuhanku di atas resepi ini dan juga minuman ini, semoga yang jadi kesehatan untuk saya. Amin. Mari kita minum. Sangat pekat dia punya nanas, okey? Dia punya kelapa tak rasa sebab nanas sangat pekat. Ini yang kita mahukan, betul ni. Okey, ni minum waktu pagi tau. Semasa anda belum makan apa-apa, jangan gosok gigi dulu. Tak perlu gosok gigi dulu. Anda pergi ke peti ais, tuang. Okey, jika anda nak sejuk, tuang teruskan. Minum 1 gelas sebelum anda gosok gigi. Terima kasihlah. Sampai di sini dululah video saya kali ini. Okey, lihat saya di video yang next. Okey. Bye bye. Jangan lupa subscribe saya. Bye.